Ҫурт-йӗр ҫӗклемелли ҫӗрсем уйӑрасси, ачасен ҫуллахи канӑвне йӗркеленин пӗтӗмлетӗвӗсем, вӑрмансемпе усӑ курнӑшӑн тӳлемен парӑмҫӑсемпе кӗрешесси, ҫак тата ытти ыйтӑва республика Пуҫлӑхӗ тунтикунсерен ирттерекен канашлура тишкерчӗҫ. Тунтикун пулсан та уяв иккен. Финансистсем хӑйсен професси уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. Михаил Игнатьев ҫак ӗҫре ӗлӗкренпех таса чунлӑ ҫынсем тӑрӑшнӑ. Халӗ те ҫаплах юласса шаннине пӗлтерчӗ вӑл саламланӑ май. Республика Пуҫлӑхӗ тинтерех Мускавра ҫурт-йӗр тӑвассине аталантарма пулӑшакан федераци фондӗнче иртнӗ тӗлпулусем патне таврӑнчӗ. Унта пирӗн ӗҫ-хӗлпе кӑмӑллӑ. Чӑваш правительствипе асӑннӑ фонд тунӑ килӗшӗве тӗпе хурса йӳнӗ ҫуртсем ҫӗклеме май пур. Федераци харпӑрлӑхӗнчи ҫӗрсене вырӑна куҫарнипе кӑҫал республикӑра 860 пин тӑваткал метр ҫурт-йӗр тумалла. Ҫав шутра эконом-класлине 400 пине яхӑн. Шупашкарта 6 гектар ҫинче нумай хваттерлӗ тӑватӑ ҫурт ҫӗкленӗ. Пӗрлех ача сачӗсем те пур. Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗнче аван ӗҫлеҫҫӗ. Унта халь 20 гектар ҫинче ӗҫ вӗрет. 20 пин тӑваткал метр ҫурт тумалла. Мускаври тӗлпулусен ҫимӗҫӗ те пур. Федерацин Шупашкарти Етӗрне ҫулӗ хӗрринчи 16 гектар ҫӗр ҫинче пурӑнмалли ҫуртсем ҫӗклемешкӗн ирӗк панӑ. Ҫӗнӗ килӗшӳсем хваттер хӑйхаклӑхне чылай йӳнетме май параҫҫӗ, терӗ республика Пуҫлӑхӗ. Иртнӗ ҫу кунӗсенче Чӑвашра 85 пин ача канӑвне йӗркелеме май килнӗ, терӗ сывлӑх сыхлав министрӗ Алла Самойлова. Ку унчченхи ҫултинчен 10% ытларах та. Кӑтартӑва шкул ҫумӗнчи лагерьсене ачасене ытларах явӑҫтарнипе ӳстерме май килнӗ. Хыснаран 440 миллион тенкӗ уйӑрнӑ, унчченхинчен 30% ытларах. Ҫуллахи пӗр лагерь те хупӑнман. Анчах та укҫа-тенкӗпе парӑма кӗнӗ Муниципалитетсем те пур. Кану лагерӗсене тытса тӑмашкӑн Ҫӗнӗ Шупашкар 5 миллион тенкӗ ытла парса татайман. Михаил Игнатьев хула хуҫисене парӑма халех татса пама хушрӗ. Ҫутҫанталӑк министерствине вӑрманпа усӑ курнӑшӑн тӳлемесӗр парӑма кӗнисем пӑшӑрхантараҫҫӗ. Суд урлӑ шыраса илме тӑрӑшаҫҫӗ, анчах ку ҫителӗксӗр. Парӑм 47 миллионлӑх. Республика Пуҫлӑхӗ ҫине тӑрарах ӗҫлемешкӗн ыйтрӗ.